Hai, saya Dustin Peslin daripada Harapan Melalui Nubuat. Video yang akan ditonton ini akan menledakkan rancangan pertempuran Satan, strategi terakhirnya untuk hari-hari terakhir. Anda akan mempelajari tentang Antikristus, tanda binatang, dan peranan Amerika Syarikat dalam nubuat Alkitab. Video ini mengandung kebenaran yang paling serius yang pernah diamanahkan kepada Minda Fana. Saya meminta Anda untuk berdoa sebelum menontonnya. Dan sila kongsikan video ini jauh dan luas supaya kebenaran ini dapat sampai ke seluruh dunia. Semoga Tuhan membimbing dan memberkati Anda dalam perjalanan ini. Antikristus. Perkataan ini telah menjadi sumber daya tarikan dan tipu daya selama beribu-ribu tahun. Makhluk misteri ini akan menjadi pusat nubuat Alkitab akhir zaman dan akan bertanggung jawab terhadap tanda binatang yang terkenal itu. Kita tidak perlu meneka tentang kuasa jahat ini. Dalam video ini, kita akan pergi terus ke Alkitab untuk membuktikan dengan tepat siapa Antikristus ini. Nantikan. Pelbagai teori telah bertimbun tentang siapa sebenarnya Antikristus. Dalam video ini, kami tidak akan memberikan seberang spekulasi atau kabar angin, tetapi akan pergi terus ke Alkitab untuk mengenal pasti kuasa Antikristus ini. Berbicara tentang buku apokaliptik Wahyu, Alkitab mengatakan, inilah wahyu Yesus Kristus yang dinyatakan Allah kepadanya, supaya dia menyampaikan kepada hamba-hambanya segala yang pasti segera terjadi. Diberkatilah orang yang membaca kata-kata nubuat ini dan mendengarnya serta mematuhi apa yang tersurat dalamnya, kerana masanya sudah dekat. Anda akan melihat bahwa kitab Wahyu datang daripada Yesus dan berkat diucapkan kepada mereka yang mendengar dan mematuhi kata-katanya. Walaupun mesej tentang Antikristus ini adalah amaran yang serius, ia juga merupakan mesej kasih daripada Yesus. Dia ingin kita mengetahui kebenaran agar kita boleh dilindungi dan diselamatkan. Wahyu 14 mengandungi perkabaran 3 malaikat, amaran terakhir Tuhan kepada dunia. Malaikat ketiga secara khusus memberi amaran tentang binatang itu, nama lain untuk Antikristus, dan tandanya. Mereka diikut oleh satu lagi malaikat yang berkata dengan suara lantang, jika sesiapa menyembah binatang itu dan patungnya, dan menerima tandanya, dia juga akan minum air anggur kemurkaan Allah. Penghakiman terbesar dalam sejarah manusia disediakan bagi mereka yang menyembah binatang Antikristus ini dan menerima tandanya. Seperti yang Anda ketahui, kitab Wahyu penuh dengan tanda. Untuk mengenal pasti maksud tanda-tanda itu, kita mesti membiarkan Alkitab mentafsirkan dirinya sendiri. Jadi menurut Alkitab, apakah yang dilambangkan oleh seekor binatang? Binatang yang keempat itu ialah kerajaan keempat yang akan ada di bumi. Alkitab menyatakan bahwa seekor binatang melambangkan kerajaan dalam nubuat apokaliptik. Persiapkan diri Anda. Binatang misterius atau kerajaan ini yang akan menegakkan tanda binatang itu digambarkan dengan jelas dalam Wahyu pasal 13. Aku melihat seekor binatang keluar dari dalam laut, bertanduk 10, berkepala 7. Di setiap tanduk terletak mahkota dan di setiap kepala tertulis nama kufur. Sekarang kita akan memperhatikan binatang ini dalam Wahyu 13 dan 10 ciri-ciri pengenal pastian yang menerangkannya secara terperinci sebelum kita mengenal pasti secara positif kuasa Antikristus ini. Tuhan menyediakan pelbagai ciri tentang binatang ini karena dia tidak ingin kita mempunyai keraguan tentang identitinya. Sementara kita memerhatikan 10 ciri-ciri ini, tanya diri Anda siapakah kuasa ini? Anda ahli sejarawan? Kemungkinan besar akan mengenalinya sebelum ia didedahkan dalam video ini. 1. Antikristus keluar dari dalam laut. Aku melihat seekor binatang keluar dari dalam laut. Menurut Alkitab, laut melambangkan kawasan yang berpenduduk ramai. Air yang kamu lihat ialah kaum orang ramai, bangsa dan bahasa. Jadi kuasa binatang ini akan timbul dari kawasan yang berpenduduk ramai. 2. Antikristus menerima takhta, kuasa, dan kekuasaannya daripada naga. Naga itu memberi binatang itu kuasa dan takhtanya serta kekuasaan yang besar. Binatang ini akan menerima kuasa, kewibawaan dan juga ibu kota atau takhtanya daripada naga. Siapa atau apa naga itu? Kita mengetahui melalui Alkitab bahwa naga melambangkan Satan. Namun, Alkitab sebenarnya lebih spesifik tentang siapa naga ini dalam ayat 2.
suatu tanda muncul di langit, seekor naga merah yang amat besar, berkepala 7 dan bertanduk 10, dan di atas kepalanya ada 7 mahkota. Ia menunggu di hadapan perempuan yang hendak bersalin untuk menelan anaknya sebaik-baik dia lahir. Kemudian perempuan itu melahirkan seorang anak lelaki yang akan memerintah segala bangsa dengan tombak besi. Petikan ini merujuk kepada kelahiran Kristus dan bagaimana Satan coba membunuh Kristus semasa kelahirannya. Kuasa manakah yang digunakan oleh Satan untuk mencapai ini? Ia adalah Rom. Herodes, seorang gubernur pada masa itu, coba membunuh Yesus pada kelahirannya. Jadi, menurut Wahyu, Rom akan memberikan binatang antikristus ini kuasa, takhta, dan ibu kotanya. Beberapa daripada Anda mungkin mula melihat kuasa sejarah yang sepadan dengan penerangan ini. 3. Antikristus menjadi kuasa global. Seluruh penghuni dunia mengagumi dan mengikut binatang itu, serta diberi kekuasaan ke atas semua suku, kaum, bahasa, dan bangsa. Jelas sekali antikristus ini akan mempunyai kuasa dan pengaruh di seluruh dunia. 4. Antikristus bersalah kerana menghujat. Di setiap kepala tertulis nama kufur. Binatang itu diberi mulut untuk melafazkan hal-hal besar dan kufur. Ia pun membuka mulutnya lalu mengkufuri Allah, nama Allah, tempat kediaman Allah, bersemayam dan semua penghuni syurga. Alkitab menerangkan hujat dalam 2 cara: menuntut kuasa untuk mengampuni dosa dan mengakui dirinya sebagai Tuhan. Kuasa binatang ini bersalah atas kedua-dua cara penghujatan ini. Organisasi manakah yang sedang dirujukkan? Kita akan ketahuinya nanti. 5. Antikristus memerintah selama 42 bulan kenabian. Binatang itu diberi kekuasaan melakukannya selama 42 bulan. Dalam nubuat Alkitab, 1 hari kenabian sama dengan 1 tahun literal. Kita melihat ajaran ini dalam Bilangan 14:34 dan Yeskiel 4 ayat 6 yang mengatakan, "Aku menentukan bagimu 1 hari untuk 1 tahun." Jadi kuasa antikristus ini akan memerintah selama 42 bulan kenabian, yaitu 1260 hari dalam kalender Ibrani yang bersamaan dengan 1260 tahun literal. Menarik sekali, pemerintahan 1260 tahun bagi antikristus ini dirujuk sebanyak 7 kali dalam kitab nubuat Daniel dan Wahyu. 6. Antikristus menerima luka parah yang membawa maut tetapi telah sembuh. Di salah satu kepala binatang itu, terdapat seolah-olah pernah luka parah yang membawa maut tetapi telah sembuh. Alkitab bercakap tentang kuasa binatang yang menerima luka parah yang membawa maut tetapi telah sembuh. Kita akan mendakan nanti bagaimana perkara ini berlaku kepada antikristus. 7. Antikristus menerima penyembahan. Mereka menyembah binatang itu sambil berkata, "Siapakah yang setanding dengan binatang ini? Siapakah yang dapat memeranginya?" Jelas sekali, kuasa binatang ini berbeza dengan bangsa lain karena ia menerima penyembahan. Antikristus akan menjadi sejenis kuasa politik agama. 8. Antikristus menganiaya umat Tuhan. Binatang itu dibenarkan memerangi dan menewaskan orang saleh. Antikristus bersalah atas pertumpahan darah besar-besaran terhadap umat-umat Tuhan. Tidak lama lagi, kita akan menerangkan tentang penentang Tuhan yang menghujat ini dan umat-umat Tuhan. 9. Antikristus mempunyai seorang manusia sebagai pemimpinnya. Kerana angka itu angka seorang manusia, Wahyu merujuk kepada seorang manusia yang melambangkan kuasa antikristus ini. Daniel pasal 7 menerangkan kuasa tanduk kecil yang merupakan nubuat yang selari dengan antikristus. Tampaklah pada tanduk itu ada mata seperti mata manusia dan mulut yang bercakap besar. Kuasa binatang ini akan mempunyai seorang manusia yang bertindak sebagai wakil dan pemimpin. Kami akan menandakannya sebentar lagi. 10. Antikristus mempunyai angka 666. Yang dituntut di sini ialah kebijaksanaan. Sesiapa yang mengerti, kirakanlah angka binatang itu, kerana angka itu angka seorang manusia dan angka itu 666. Perhatikan bahwa 666 bukanlah tanda binatang itu, tetapi ia adalah angka seorang manusia. Angka misteri itu akan mengenal pasti pemimpin kuasa antikristus. Jadi, siapakah antikristus? Berdasarkan 10 ciri-ciri ini, beberapa daripada Anda mungkin telah mengenal pastinya.
hanya terdapat satu organisasi dalam sejarah manusia yang memadankan kesemua 10 ciri-ciri ini dengan ketepatan yang sempurna. Antikristus tidak lain dan tidak bukan ialah kepausan, Gereja Kesatuan Negara Roman Katolik. Tidak lama lagi, kita akan melihat bagaimana institusi ini sepadan dengan setiap 10 ciri-ciri yang telah disebut. Tetapi ingat ini sahabat-sahabatku, terdapat banyak orang Kristen yang ikhlas dan penyayang di dalam gereja Katolik yang melakukan yang terbaik berdasarkan pengetahuan mereka. Amaran antikristus Alkitabiah ini bukan tentang orang-orang dalam gereja Katolik, tetapi ia mengenai sistem palsu yang menentang Tuhan. Sekali lagi, Tuhan memberi kita amaran yang serius ini untuk berkat dan keselamatan kita. Pastikan Anda melihat dengan teliti setiap satu daripada 10 bukti berikut untuk melihat bagaimana kepausan sepadan dengan huraian Alkitab ini dengan cara yang tidak dapat dilakukan oleh kuasa yang lain. Tetapi, kita harus sadar bahwa ajaran Gereja Kesatuan Negara Katolik sebagai antikristus bukanlah sesuatu yang baru. Majoriti gereja-gereja Kristen hari ini bermula dengan mempercayai dan mengajar perkara ini. Malah, para pemimpin reformasi Protestan mengajarkan kebenaran ini. Lihatlah kata-kata Martin Luther, yang paling terkenal di kalangan reformis dan pengasas gereja Lutheran. Kami di sini mempunyai keyakinan bahwa kepausan adalah takhta antikristus yang benar dan sebenar. John Calvin, seorang lagi reformis dan ahli teologi terkemuka, bersetuju dengan Luther mengenai isu ini. Beberapa orang menganggap kami terlalu keras dan kasar apabila kami memanggil Paus Rom antikristus. Saya akan menunjukkan secara ringkas bahwa kata-kata Paulus dalam 2 Tesalonika 2 tidak mampu untuk memberi tafsiran lain selain daripada mengaplikasikannya kepada kepausan. Pastor Baptis terkenal Charles Spurgeon, seorang pengkhotbah dan ahli teologi yang paling terkenal dalam agama Kristen modern, mengisytiharkan adalah kewajiban setiap orang Kristen untuk tidak berdoa kepada antikristus, dan tidak seorang yang waras pun akan menimbulkan persoalan tentang siapakah antikristus itu. Jika ia bukan paus dalam gereja dan gereja England, tidak ada apapun di dunia yang boleh dipanggil dengan nama itu. Perkataan Protestan mempunyai akar perkataan protes. Reformasi itu adalah protes terhadap penyalahgunaan dan ajaran palsu gereja Katolik. Malangnya, kebanyakan gereja Protestan hari ini telah melupakan apa yang mereka protes sebelumnya. Ia tidak lagi betul dari segi politik untuk mengajar kebenaran Alkitab tentang antikristus. Tetapi di pengharapan melalui nubuat, kami komited untuk mengungsikan kebenaran, walaupun ia tidak menyelesaikan. Kami ingin Anda elak daripada penipuan dan bersedia untuk kedatangan Yesus yang tidak lama lagi. Sekarang, kami akan mendedahkan 10 bukti antikristus. Bukti pertama, kepausan datang dari kawasan yang berpenduduk ramai. Alkitab menubuatkan bahwa kuasa antikristus akan keluar dari dalam laut, seperti yang kita telah pelajari, melambangkan orang, penduduk, bangsa, dan bahasa. Kepausan sepadan dengan ciri ini dengan sempurna karena ia timbul di Eropa Barat, pusat tamadun dunia pada masa itu. Bukti kedua, kepausan menerima takhta, kuasa, dan kekuasaannya daripada Rom. Apabila kita menyelidiki sejarah, tidak syak lagi bahwa Rom pagan memindahkan kuasa, takhta, dan juga ibu kotanya langsung kepada kepausan Rom, gereja negara Katolik. Ibu kota kerajaan telah dipindahkan dari Rom ke Konstantinia, membenarkan kepausan menjadi kuasa utama di Eropa Barat. Sejarah memberitahu kita, gereja Rom mengangkat dirinya ke tempat kerajaan dunia Rom, yang mana ia adalah kesinambungan sebenar. Paus yang memanggil dirinya Raja dan Pontifex Maximus ialah pengganti Caesar. Jelas sekali, gereja Katolik sepadan dengan ciri kedua ini. Bukti ketiga, kepausan adalah kuasa global. Tiada yang akan membantah bahwa gereja Katolik kini mempunyai pengaruh di seluruh dunia. Para pemimpin negara paling berkuasa di dunia berduyun-duyun untuk memberi penghormatan kepada paus. Kuasa dan pengaruh kepausan yang ada pada zaman pertengahan dan pada masa kini tidak dapat dinafikan. Malah, perkataan Katolik bermaksud universal. Tidak syak lagi bahwa bukti ketiga ini sepadan dengan gereja Katolik. Bukti keempat, kepausan mengaku sebagai Tuhan di bumi dan mengampuni dosa.
Seperti yang kita pelajari, Alkitab menerangkan hujatan sebagai mengakui dirinya sebagai Tuhan dan menuntut kuasa untuk mengampuni dosa. Kepausan sepadan dengan bukti keempat ini dengan sempurna. Sediakan diri sahabat-sahabatku, sementara kami membaca petikan mengejutkan ini yang diambil terus dari Katekismus Katolik. Adakah imam benar-benar mengampuni dosa? Atau adakah dia hanya mengisytiharkan bahwa ia telah diampuni? Imam benar-benar mengampuni dosa berdasarkan kuasa yang diberikan kepadanya oleh Kristus. Seluruh sistem pengakuan Katolik adalah palsu, buatan manusia kepada rancangan keselamatan Tuhan. Hanya Tuhan yang dapat mengampuni dosa. Bukan sahaja kepausan menuntut boleh mengampuni dosa, tetapi mereka juga percaya Paus setara dengan Tuhan sendiri. Pada tahun 1903, Paus Leo ke-13 menyatakan, tetapi guru tertinggi dalam gereja ialah Paus Rom. Kesatuan minda oleh itu memerlukan penyerahan sepenuhnya dan ketaatan kehendak kepada gereja dan kepada Paus Rom, seperti kepada Tuhan sendiri. Lihat petikan yang mewujudkan ini oleh Paus yang sama. Kami, para Paus, memegang takhta Tuhan yang Maha Kuasa di bumi ini. Sahabat-sahabatku, kenyataan-kenyataan ini merupakan penghujatan. Bukti kelima, kepausan memerintah selama tepat 1260 tahun. Kita telah pelajari bahwa satu hari dalam nubuat Alkitab bersamaan dengan 1 tahun. Telah dinubuatkan bahwa Antikristus akan memerintah selama 42 bulan kenabian, bersamaan dengan 1260 tahun literal. Mari kita lihat sama ada ini benar. Paus Rom menerima kekuasaan penuh di Eropa pada 538 Masehi. Pada tarikh ini, tiada lagi penentangan terhadap dekri Maharaja Justinian yang memberikan kawalan dan kuasa kepada Paus. Kepausan menikmati kuasa mutlak ke atas negara-negara Eropa sepanjang zaman kegelapan, ketika manusia dikurung dalam kegelapan rohani dan intelek. Kemudian, pada tahun 1798, kepausan menerima apa yang dikenali sebagai luka parah yang membawa maut apabila Paus ditawan oleh Jenderal Perancis Berthier. Peristiwa ini menandakan berakhirnya penguasaan kepausan di Eropa. Berapa tahun telah berlalu dari 538 Masehi sehingga 1798 Masehi? Coba kita hitung. Ya, tepat 1260 tahun penggenapan nubuat yang sempurna. Ya, ini adalah satu lagi bukti khusus bahwa kepausan adalah Antikristus, gelaran yang tidak dapat dituntut oleh orang lain. Bukti keenam, kepausan mendapat luka parah yang membawa maut yang kini telah sembuh. Ingat, Paus menerima luka parah yang membawa maut pada tahun 1798. Jenderal Napoleon Berthier menawan Paus, menunjukkan kelemahan kepausan dengan berkesan menematkan pemerintahan 1260 tahun mereka. Walau bagaimanapun, Alkitab menubuatkan bahwa luka parah yang membawa maut ini suatu hari nanti akan sembuh. Tiada siapa yang akan mempertikaikan kuasa, pengaruh dan prestige universal kepausan sekarang. Malah, gerakan ekumenikal mempunyai matlamat untuk menyatukan semua kepercayaan Kristen bersama-sama dan menamatkan protes yang pernah membantu mentakrifkan kepercayaan Protestan. Perhatikan kata-kata ini daripada Biskop Tony Palmer yang dijemput oleh penginjil terkenal Kenneth Copeland untuk berucap di Perhimpunan Ekumenikal para pemimpin gereja di seluruh negara. Protes sudah berakhir. Protes sudah berakhir. Palmer bukan saja mengatakan bahwa protes terhadap kepausan telah berakhir, tetapi dia dengan berani menyatakan, jikalau tidak ada lagi protes, bagaimana hendak adakan gereja Protestan? Sahabat-sahabatku, satu gerakan sedang dijalankan untuk melemahkan kepercayaan Protestan dan bersatu semula dengan Rom. Paus sendiri bercakap melalui video di acara yang sama ini. Seorang lelaki sederhana di kalangan orang pernah berkata ini, saya tidak pernah melihat Tuhan memulakan keajaiban tanpa Dia menyelesaikannya dengan baik. Dia akan melengkapkan keajaiban perpaduan ini. Seperti yang Anda lihat, rayuan Paus untuk perpaduan dipeluk oleh Kenneth Copeland dan para pemimpin Protestan di sana. Dan karena kita tidak tahu bagaimana untuk berdoa untuk dia sebagaimana yang sepatutnya, selain daripada bersetuju dengan dia dalam pencariannya dan hatinya,
untuk kesatuan tubuh Kristus. Kita bersatu dalam kesatuan iman kita. Haleluya. Vatikan berada di tengah-tengah mendesak untuk satu agama sedunia, dan Protestan mula memeluknya. Tetapi sahabatku, jangan tertipu. Alkitab mendedahkan bahwa perpaduan ini akan membawa kepada penipuan meluas dan akhirnya kepada tanda binatang itu. Perpaduan adalah perkara yang baik, tetapi jangan sekali-kali mengorbankan kebenaran. Perpaduan dengan Rom ini tidak pernah didengari oleh para bapa pengasas Amerika. Negara ini dibina di atas prinsip kebebasan beragama, negara tanpa raja, dan gereja tanpa paus. Tetapi Alkitab mendedahkan bahwa luka parah yang membawa maut itu akan disembuhkan, dan nubuat sedang digenapi di hadapan mata kita. Bukti ketujuh, kepausan menerima penyembahan. Seekor binatang dalam nubuat Alkitab melambangkan sebuah bangsa. Walau bagaimanapun, binatang dalam Wahyu 13, Antikristus, adalah unik daripada yang lain kerana ia akan menjadi negara dan kuasa agama yang menerima penyembahan. Tidak syak lagi bahwa kepausan sepadan dengan bukti ini juga. Kita tahu bahwa kepausan adalah sebuah kuasa agama. Tetapi adakah Anda tahu bahwa kota Vatikan, ibu pejabat kepausan, adalah sebuah negara? Malah, Vatikan ialah negara terkecil di dunia, hanya mengambil kira 0.2 batu persegi di Rom, Italia. Itu hanya 20% daripada saiz taman pusat di kota New York. Walaupun saiz kota ini kecil, Vatikan adalah salah satu negara yang paling berkuasa di dunia dan menerima ibadah dari seluruh dunia dengan lebih 1 bilion pengikut. Bukti ke-8, kepausan telah menganiaya umat Tuhan. Alkitab menubuatkan bahwa kuasa Antikristus ini akan menumpahkan darah umat Tuhan, orang salih. Fakta bahwa kepausan sepadan dengan bukti ini berbanding dengan organisasi yang lain dalam sejarah tidak boleh dinafikan. Tidak akan dipersoalkan oleh seorang pun Protestan yang mempunyai pengetahuan yang kompeten tentang sejarah bahwa gereja Rom telah menumpahkan lebih banyak darah yang tidak bersalah daripada institusi lain yang pernah wujud di kalangan umat manusia. Ahli sejarah menganggarkan bahwa lebih 50 juta nyawa telah diambil oleh kepausan semasa zaman kegelapan disebabkan agama. Untuk pengiktirafan, Paus John Paul II mengakui dan memohon maaf atas pembunuhan besar-besaran ini. Tetapi ini tidak dapat membatalkan kekejaman yang mengerikan ini. John Wesley, pengasas gereja Metodis, merujuk kepada kepausan dengan berani menyatakan, dia adalah dalam kesadaran yang tegas lelaki yang berdosa, sementara dia meningkatkan semua jenis dosa melebihi ukurannya. Dan dia juga memperagakan dirinya sebagai anak kebinasaan, sementara dia telah menyebabkan kematian orang ramai yang tidak dapat dihitung, baik penentang dan pengikutnya. Dialah yang meninggikan dirinya di atas segala yang disebut Tuhan atau yang disembah, menuntut kuasa tertinggi dan penghormatan tertinggi, menuntut hak prerogatif yang dimiliki oleh Tuhan sahaja. Lihat betapa besarnya kepausan terlibat dengan umat Tuhan selama ini. Ia akan mengejutkan jika dia tidak dinubuatkan dalam Alkitab. Bukti ke-9, kepausan mempunyai manusia sebagai pemimpin. Negara Gereja Roman Katolik juga memenuhi bukti ke-9. Paus dikenali secara meluas sebagai pemimpin yang boleh dilihat oleh kuasa dunia ini. Roger Williams, pengasas gereja baptis pertama di Amerika, mengatakan ini tentang Paus. Wakil Kristus yang palsu di bumi, yang duduk sebagai Tuhan di atas bait Tuhan, meninggikan dirinya bukan saja di atas semua yang disebut Tuhan, tetapi di atas jiwa dan hati nurani semua pengikutnya, atas Roh Kristus, atas Roh Kudus, dan atas Tuhan sendiri. Bercakap menentang Tuhan di syurga, berfikir untuk mengubah masa dan undang-undang, tetapi dia adalah anak kebinasaan. Bukti ke-10, kepausan mempunyai angka 666. Angka 666 telah menjadi sumber ketakutan dan tipu daya yang besar bagi orang ramai. Tetapi kita tidak perlu ada keraguan tentang maksud angka ini. Ramai telah silap mempercayainya sebagai tanda binatang. Tetapi Alkitab berkata, yang dituntut di sini ialah kebijaksanaan. Sesiapa yang mengerti, kirakanlah angka binatang itu, kerana angka itu angka seorang manusia, dan angka itu 666. Jadi 666 ialah angka binatang itu, dan seorang yang tertentu dalam organisasi itu. Siapakah orang itu?
Adakah ya Paus, pemimpin kuasa binatang yang diiktiraf? Salah satu nama yang sering diberikan kepada Paus ialah Vicarius Filii Dei, yaitu bahasa Latin untuk vikar anak Tuhan atau pengganti anak Tuhan. Kita telah melihat bahwa ini adalah kedudukan yang dituntut oleh kepausan. Perhatikan apa yang berlaku apabila Anda menambah nilai angka Rom dalam nama ini. Angka-angka ini menjumlahkan dengan tepat seperti yang dijangkakan 666, angka binatang dan angka seorang manusia, seperti yang dinubuatkan dalam Alkitab. Sahabat-sahabatku, Tuhan tidak ingin kita mempunyai keraguan tentang identiti kuasa binatang ini. Dalam video ini, kita telah melihat 10 bukti yang berbeza. Semuanya dipenuhi dengan sempurna oleh kepausan. Dan pengetahuan ini adalah penting karena ia adalah kuasa binatang antikristus ini yang akan mengenakan tanda binatang yang terkenal di seluruh dunia. Tidak lama lagi, video ini akan mendedahkan tanda ini. Jangan ketinggalan sahabatku, kehidupan kekal Anda dipertaruhkan. Sekali lagi, amaran tentang antikristus ini bukanlah serangan ke atas sahabat-sahabat berharga kita di dalam gereja Katolik, tetapi terhadap Satan sendiri dan sistem penyembahan palsunya yang menentang Tuhan. Ia adalah mesej amaran dan kasih daripada Yesus sendiri yang ingin kita semua, termasuk umat Katolik, diselamatkan ke dalam kerajaannya. Kerana kita sudah mengenal pasti binatang pertama dalam kitab Wahyu, yaitu Antikristus. Kini kita boleh mengkaji tandanya. Ujian terakhir untuk semua manusia, tanda binatang itu. Tanda binatang, amaran yang paling mendesak dalam semua sejarah manusia, dan ia diberikan oleh Tuhan sendiri. Jika sesiapa menyembah binatang itu dan patungnya dan menerima tandanya di atas dahi atau tangan, dia juga akan minum air anggur kemurkaan Allah. Ramai orang Kristen keliru tentang apakah tanda misteri ini. Pengetahuan ini penting kerana sesiapa yang menerima tanda itu akan dibinasakan. Kita akan terus lihat dalam Alkitab untuk mendedahkan dengan 100% ketepatan tanda binatang itu dan bagaimana Anda boleh mengelaknya. Sebelum kita mendedahkan tanda binatang itu, kita akan terlebih dahulu mengkaji identiti binatang itu sendiri dan juga tanda atau materai Tuhan untuk umatnya pada zaman akhir, yang mana tanda binatang itu adalah tiruannya. Pertama-tama marilah kita kembali ke kerajaan syurga, di mana konflik antara kebaikan dan kejahatan bermula. Lucifer telah dicipta dengan sempurna dan diiktiraf sebagai yang paling bijak dan tercantik dari semua makhluk yang dicipta. Malah, dia memegang kedudukan tinggi sebagai malaikat penjaga takhta Tuhan di syurga. Di dalam takhta ini terkandung hukum 10 Tuhan yang suci, transkrip wataknya yang tidak berubah, asas kehidupan moral yang kekal untuk seluruh alam semesta. Lucifer, seperti semua makhluk ciptaan Tuhan, diberi kebebasan untuk memilih. Daripada menggunakan kebebasan ini untuk memuliakan dan menghormati Tuhan, Lucifer memilih untuk memberontak dan membiarkan hatinya dipenuhi dengan kesombongan. Dia mengingini takhta Tuhan. Engkau sempurna dalam perilakumu sejak hari engkau diciptakan, sampai kezaliman didapati padamu. Lucifer menjadi makhluk pertama yang melakukan kejahatan atau dosa, seperti yang ditakrif oleh Alkitab sebagai melanggar hukum Tuhan. Dia melanggar hukum 10 Tuhan yang telah diberikan kepadanya untuk melindungi dan menghidupkan di syurga. Enggan mengembalikan kesetiaannya kepada Tuhan, Lucifer akhirnya diusir keluar di syurga, bersama-sama dengan mereka yang memberontak bersamanya, 1/3 daripada malaikat di syurga. Mengapa Tuhan tidak memusnahkan Lucifer ketika itu juga? Jika dia melakukannya, maka alam semesta akan mematuhi Tuhan karena takut, bukannya kasih. Akan ada keraguan tentang sifat Tuhan dan hukumnya. Tuhan mengizinkan dosa berterusan agar setiap manusia dapat melihat akibat dosa dan memutuskan sendiri siapa yang mereka akan layani. Sekarang perang di antara kebaikan dan kejahatan sedang berlangsung, dan planet ini adalah medan pertempurannya. Lucifer, yang kini dikenali Satan, berkeliaran di bumi ini, berusaha untuk menggoda manusia, mahkota ciptaan Tuhan, untuk memberontak terhadap pencipta mereka dan hukum sucinya. Alkitab memberi amaran, kawallah dirimu dan berwaspadalah, karena musuhmu iblis merayau seperti singa yang menguam mencari mangsa.
Setan dalam bentuk seekor ular menggoda Adam dan Hawa, manusia pertama, untuk jatuh ke dalam dosa, membawa kematian, kesakitan dan celaka kepada dunia ini. Yesus Kristus, wira bagi umat manusia, datang ke bumi ini untuk membayar hukuman mati bagi dosa kita, untuk hukum Tuhan yang dilanggar. Yesus menjalani kehidupan yang sempurna dan mematuhi perintah Bapanya. Namun, Dia telah mati untuk kita, agar kita dapat hidup. Kematian korbannya di kayu salib membuktikan dua perkara tentang Tuhan. Pertama, bahwa Tuhan adalah benar. Hukum sebelumnya adalah kekal dan tidak boleh diubah. Malah Yesus harus membayar penalti untuk hukum Tuhan yang dilanggar, kerana Dia mengambil dosa kita ke atas dirinya. Kedua, yang membuktikan bahwa Tuhan adalah kasih. Dia mengirimkan anaknya untuk mati agar kita dapat hidup. Sepanjang sejarah, Satan telah bekerja melalui pelbagai negara dan agensi untuk cuba menggoda, menipu dan membinasakan umat Tuhan, termasuk Mesir kuno dan ajaran spiritualisme bahawa jiwa hidup selepas kematian, dan Babel dengan amalan kafir dan sihirnya, dan kerajaan Rom yang kejam yang cuba membunuh Yesus semasa kecil. Dan seperti yang kita lihat dalam video sebelumnya, Satan akan menyusup masuk ke dalam gereja sendiri, menggunakan gereja Kesatuan Negara Roman Katolik untuk menganiaya dan memperdayakan umat Tuhan. Tetapi dalam setiap zaman sejarah dunia, Tuhan sentiasa mempunyai umat yang berdiri untuknya, walaupun di tengah-tengah serangan yang paling ganas. Kontroversi besar antara Kristus dan Satan ini telah berlarutan selama berabad-abad dan masih berterusan hingga ke hari ini. Sama ada kita sedar atau tidak, setiap daripada kita terlibat dalam peperangan, satu pertempuran untuk jiwa kita. Kita mesti membuat keputusan, pilihan, siapa yang kita akan layani, Kristus atau Satan. Sepanjang sejarah, kesetiaan kepada Tuhan sentiasa dibuktikan dengan satu perkara, ketaatan. Jika kita taat akan perintah Allah, benarlah kita mengenalnya. Sekiranya seseorang berkata, "Aku mengenal Allah," tetapi tidak taat akan perintahnya, maka dia seorang pendusta dan kebenaran tidak ada dalam dirinya. Tetapi jika sesiapa taat akan firman Allah, maka sempurnalah kasih Allah di dalam orang itu. Tindakan kita, keputusan kita, mendedahkan kepada Tuhan dan kepada alam semesta siapa kita layani. Jadi, tanda binatang, ujian terakhir bagi umat manusia, akan menjadi isu penyembahan, isu ketaatan. Siapa kita layani? Sebelum kita mendedahkan tanda yang terkenal ini, kita mesti mengenal pasti binatang itu, yang juga dikenali sebagai Antikristus. Hanya terdapat satu kuasa dalam sejarah manusia yang sepadan dengan sempurna setiap penerangan Alkitab mengenai binatang itu. Gereja Kesatuan Negara Roman Katolik, Kepausan. Ini bukanlah serangan ke atas orang-orang dalam gereja Katolik, tetapi amaran terhadap sistem ibadah yang salah. Ini juga bukan ajaran yang baru, tetapi ia telah diterima sebagai kebenaran yang jelas di dunia Protestan. Ramai reformis dan pengkhotbah Kristen seperti Luther, Calvin, Wesley, Williams, Spurgeon dan banyak lagi telah berpegang teguh pada pandangan ini. Walau bagaimanapun, terdapat satu lagi ciri Antikristus yang kita harus bincangkan sementara kita bersedia untuk mendedahkan tanda binatang itu. Dalam huraian Daniel tentang Antikristus, kita membaca bahwa ia akan mengubah waktu dan hukum. Adakah benar bahwa kepausan, binatang dalam Wahyu 13, akan cuba mengubah waktu dan hukum Tuhan? Sememangnya benar, dalam katekismus rasmi Gereja Katolik, mereka telah mengubah hukum 10. Mereka telah menghapuskan hukum kedua, yaitu melarang penyembahan berhala, dan mereka telah membahagikan hukum ke-10 kepada 2, membuatkan jumlahnya masih 10. Tetapi bagaimana pula dengan waktu yang disebut dalam Daniel 7 ayat 25? Adakah kepausan cuba mengubah waktu Tuhan dalam apa jua cara? Ya, mereka telah lakukan. Sekali lagi, dalam katekismus rasmi Gereja Katolik, mereka telah memendekkan hukum keempat yang menyatakan tentang Sabat, satu-satunya hukum yang berkaitan dengan waktu, daripada 78 perkataan kepada hanya 6. Lebih-lebih lagi, mereka secara terbuka dan secara menghujat menentang Tuhan dan hukumnya, menuntut telah mengubah hari Sabat daripada hari ke-7 seperti yang diperintahkan Alkitab kepada hari pertama dalam minggu yang dikenali sebagai hari Ahad. Ini bukanlah kata-kata yang datang dari saya. Lihat dalam tulisan resmi mereka, Converts Catechism of Catholic Doctrine. Kepausan menyatakan, soalan, bilakah hari Sabat? Jawapan,
Sabtu adalah hari Sabat. Soalan, mengapa kita memelihara hari Ahad dan bukannya hari Sabtu? Jawaban, kita memelihara hari Ahad dan bukannya hari Sabtu kerana Gereja Katolik dalam pertemuan Laodicea memindahkan kekudusan dari hari Sabtu ke hari Ahad. Gereja Katolik bahkan dengan berani menuntut mempunyai kuasa untuk mengubah hukum Tuhan yang suci. Sekiranya dia tidak mempunyai kuasa sedemikian, dia tidak mungkin melakukan apa yang semua penganut agama moden bersetuju dengannya. Dia tidak boleh menggantikan pemeliharaan hari Ahad hari pertama dalam minggu dengan pemeliharaan hari Sabtu hari ke-7, suatu perubahan yang tidak ada sokongan Alkitab. Adakah mana-mana manusia atau organisasi benar-benar mempunyai kuasa untuk mengubah hukum Tuhan? Sama sekali tidak. Alkitab berkata, "Jangan tambah ataupun kurangkan perkataan yang kusampaikan kepadamu. Dengan demikian, kamu berpegang teguh pada perintah-perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu." Ajaran palsu telah menyelinap ke dalam gereja Kristian yang mengatakan ketaatan kepada hukum Tuhan tidak lagi diperlukan. Sahabat-sahabatku, ini adalah penipuan maut yang tidak disokong oleh Alkitab. Sebaliknya, Tuhan berkata, diberkatilah sekalian yang menyucikan pakaiannya, kerana mereka berhak menghampiri pokok hayat dan masuk ke dalam kota itu melalui pintu gerbangnya. Dan kita telah pun melihat bahwa ketaatan kepada hukum Tuhan adalah tanda bahwa kita adalah miliknya. Jadi ya masuk akal bahwa binatang antikristus akan cuba mengubah hukum Tuhan untuk menipu manusia agar tidak taat dan berpisah dengan Tuhan. Malah, materai Tuhan mempunyai kaitan dengan kesetiaan dan ketaatan kepada hukum Tuhan. Materaikanlah hukum Taurat dalam kalangan muridku. Sebelum kita mendedahkan tanda binatang itu, kita akan terlebih dahulu mengenal pasti materai Tuhan, yang mana tanda binatang itu membuat tiruan daripada. Jika Anda bertanya juru bank, cara terbaik untuk mengetahui tiruan adalah dengan terlebih dahulu mengetahui kebenaran. Pada zaman dahulu, apabila seorang pemerintah mengeluarkan dikri, materai kekuasaannya mengandungi 3 unsur: nama, gelaran, dan wilayah. Materai rasmi mengandungi setiap 3 unsur ini. Bagaimana pula dengan materai Tuhan? Kita telah pelajari bahwa ia berkaitan dengan ketaatan kepada hukum Tuhan. Adakah mana-mana hukumnya yang mengandungi kesemua 3 unsur materai rasmi? Ya, terdapat 1. Lihat hukum keempat. Ingatlah hari Sabat dan jagalah kesuciannya. 6 hari lamanya engkau harus bekerja dan melakukan segala pekerjaanmu, tetapi hari ke-7 ialah hari Sabat bagi Tuhan Allahmu. Ini menunjukkan nama Tuhan. Pada hari itu jangan melakukan pekerjaan apa-apapun, kerana 6 hari lamanya Tuhan menjadikan. Ini menunjukkan gelaran Tuhan, pencipta langit dan bumi, laut dan segala isinya. Ini menunjukkan wilayah Tuhan. Lalu dia beristirahat pada hari ke-7. Jadi, kita dapat melihat bahwa Sabat adalah satu-satunya hukum Tuhan yang mengandungi kesemua 3 unsur materai rasmi: nama, gelaran, dan wilayah Tuhan. Bercakap tentang Sabat Tuhan, Alkitab menyatakan, "Aku juga memberi mereka hari-hari Sabatku sebagai suatu tanda antara aku dengan mereka, supaya mereka tahu bahwa akulah Tuhan yang menyucikan mereka. Dan jagalah kesucian hari-hari Sabatku. Hari-hari itu adalah tanda antara aku dengan kamu, supaya kamu tahu bahwa akulah Tuhan Allahmu." Alkitab mendedahkan bahwa perkataan materai, tanda, dan lambang boleh digunakan secara bergantian. Pada hari-hari terakhir, Satan akan adakan tandanya, tetapi Sabat adalah materai Tuhan atau tanda umatnya yang setia yang akan dilindungi dan menerima kehidupan kekal. Oleh itu, mari kaji semula. Pertama, tanda binatang itu akan datang daripada kuasa binatang yang telah kita kenal pasti sebagai kepausan. Kedua, tanda binatang itu akan tertumpu pada penyembahan, khususnya ketaatan kepada hukum Tuhan. Satu lagi sebab kita boleh pasti tentang ini adalah kerana ayat selepas amaran tanda binatang dalam Wahyu 14 secara langsung menyatakan, yang dituntut di sini ialah ketabahan orang saleh yang mengikut perintah Allah serta beriman kepada Yesus. Ya, berbeza dengan mereka yang menyembah binatang itu dan menerima tandanya, terdapat umat yang tetap setia kepada Yesus dan mematuhi hukum-hukumnya. Ketiga, tanda binatang itu akan menjadi pengganti atau tiruan materai Tuhan, yaitu Sabat seperti yang kita telah pelajari. Sudah tiba masanya sahabat-sahabatku, saat yang kita tunggu-tunggukan. Apakah tanda binatang itu? Mari kita biarkan kuasa binatang itu sendiri, kepausan, untuk menjawab soalan ini.
Gereja berada di atas Alkitab, dan pemindahan pemeliharaan hari Sabat dari hari Sabtu ke hari Ahad adalah bukti positif fakta itu. Bercakap tentang perubahan Sabat ini, Kepausan secara terbuka mengaku bahwa perbuatan ini adalah tanda kekuasaan dan kewibawaan gereja dalam hal agama. Kekudusan hari Ahad adalah tanda binatang itu. Perubahan hari Sabat yang dikatakan adalah materai atau tanda kuasa dan kekuasaan binatang itu. Ingat dengan jelas, ramai orang Kristen yang ikhlas dan penyayang menyembah pada hari Ahad atau percaya ia adalah hari yang suci. Kami tidak menghakimi sesiapa. Tuhan hanya bertanggungjawabkan kita untuk apa yang kita ketahui atau mempunyai peluang untuk mengetahui. Tetapi apabila Tuhan mendedahkan kebenaran kepada kita bertanggung jawab untuk mengikutinya, dan ia akan menjadi berkat kita. Ia juga penting untuk mengetahui bahwa tiada siapa yang mempunyai tanda binatang itu sekarang. Kita akan pelajari bila perkara ini akan berlaku dalam seketika. Sahabat-sahabatku, hanya satu hari yang suci dalam seminggu, dan ia adalah Sabat hari ke-7 yang bermula dari matahari terbenam Jumaat hingga matahari terbenam Sabtu. Setelah Allah siap menyelesaikan kerja penciptaannya pada hari ke-7 itu, Dia pun beristirahat daripada segala pekerjaan yang telah dibuatnya itu. Lalu Allah memberkati hari ke-7 itu dan menguduskannya, karena pada hari itulah Dia beristirahat daripada segala kerja penciptaan yang telah dibuatnya itu. Perhatikan bahwa Tuhan memberkati hari ke-7, bukannya hari yang lain. Dan Dia secara khusus memberkati hari di mana Dia menamatkan penciptaan dunia ini. Hanya Tuhan yang boleh menjadikan satu hari suci, dan kita tidak berhak untuk memilih hari yang lain. Dengan mengubah hari Sabtu kepada hari Ahad, Kepausan telah membuat tiruan langsung kepada hari Sabat, materai Tuhan. Seperti yang dinubuatkan dalam Alkitab, mereka telah mengubah waktu dan hukum. Dan dengan berbuat demikian, mereka mengaku berada di atas Alkitab, bahkan di atas Tuhan. Tetapi apakah yang Tuhan katakan tentang mengajar kepercayaan buatan manusia dan bukannya Alkitab? Sia-sialah mereka beribadat kepadaku, sedangkan ajaran yang diajarkan mereka ialah peraturan manusia. Jadi, bagaimanakah seseorang menerima tanda binatang atau materai Tuhan? Bercakap tentang binatang dalam Wahyu 13, Kepausan, Alkitab berkata, Ia memaksa semua manusia, kecil besar, kaya miskin, orang merdeka dan hamba abdi, menerima suatu tanda pada tangan kanan atau dahi. Kita tahu bahwa kitab Wahyu penuh dengan lambang. Jadi apakah maksud untuk menerima tanda pada dahi? Inilah perjanjian yang akan kubuat dengan mereka selepas zaman itu. Tuhan berfirman, Aku akan meletakkan hukumku dalam hati mereka dan menuliskannya dalam fikiran mereka. Perhatikan bahwa Tuhan berjanji untuk menulis hukumnya di dalam fikiran kita. Dan ia adalah lobus depan atau dahi, tempat kita membuat keputusan moral kita. Alkitab mendedahkan bahwa dahi adalah lambang keputusan kita. Bercakap tentang materai Tuhan, hari Sabat, hukum keempat menyatakan, Ingatlah hari Sabat dan jagalah kesuciannya. Dan bagaimana kita mengingati? Dengan fikiran kita atau dahi. Menerima materai Tuhan melibatkan membuat keputusan untuk mematuhi Sabat Tuhan yang sebenar, menyembah Dia sebagai pencipta. Manakala tanda binatang boleh diterima sama ada pada dahi atau tangan. Apakah maksudnya? Sekali lagi, dahi adalah tempat kita membuat keputusan moral kita. Perayaan itu akan menjadi satu peringatan bagimu, seperti tanda pada tanganmu dan peringatan pada dahimu, supaya hukum Tuhan ada di bibirmu. Tanda akan diterima di dahi apabila seseorang percaya pada Sabat palsu, Ahad, walaupun terdapat bukti Alkitab yang menunjukkan sebaliknya. Mereka tertipu. Bagaimana dengan tangan? Alkitab mendedahkan bahwa tangan adalah lambang pekerjaan atau tindakan. Usahakan dengan segala daya upaya apa-apa saja yang dikerjakan tanganmu. Tanda binatang itu akan diterima pada tangan mereka yang memutuskan untuk mengikut orang ramai dan menerima hari Ahad sebagai hari kudus untuk mengelakkan penganiayaan. Kumpulan ini tidak tertipu untuk mempercayai Sabat palsu, tetapi tindakan mereka akan menunjukkan penyerahan mereka kepada kuasa binatang itu. Oleh itu, kita boleh yakin bahwa tanda binatang itu bukan tanda fisikal. Ingat, rancangan keselamatan dan keseluruhan kontroversi besar antara yang baik dan yang jahat sentiasa berdasarkan pilihan bebas kita. Keputusan kita untuk sama ada menerima atau menolak Tuhan dan kehendak-Nya.
Dan pertarungan antara yang baik dan yang jahat ini akan berdasarkan prinsip yang sama, kebebasan memilih. Untuk mencadangkan sebaliknya adalah tidak berdasarkan Alkitab atau munasabah. Fikirkanlah, jika tanda binatang itu adalah tanda fisikal, seperti khotbah, tatu atau perkara lain, maka orang Kristen yang ikhlas yang telah membuat keputusan untuk mengikut Tuhan dan bahkan mati karena iman mereka boleh dijarum dan diberi tanda binatang semasa mereka tidak sadarkan diri tanpa memilih untuk mematuhinya. Dalam seluruh kitab Wahyu, isu utama dalam pertempuran antara yang baik dan yang jahat ialah penyembahan dan membuat keputusan untuk sama ada mengikut Kristus atau Satan. Tanda binatang itu akan berdasarkan keputusan kita. Bilakah orang akan menerima tanda binatang? Dan seorang pun tidak dibenarkan berjual beli kecuali ada padanya tanda atau nama binatang buas itu atau angka namanya. Ayat ini menerangkan bahwa akan berlakunya boikot ekonomi kepada mereka yang menolak tanda itu. Jadi tanda itu bukan saja isu agama, tetapi juga isu politik. Kerajaan akan menghendaki hari Ahad diterima sebagai hari yang suci. Memandangkan tanda binatang itu tidak akan menjadi tanda fisikal, bagaimanakah kerajaan dapat mengenal pasti mereka yang tidak boleh membeli atau menjual pada zaman akhir? Alkitab tidak menandakan dengan tepat bagaimana undang-undang ini akan dikotakan, tetapi mungkin akaun bank mereka yang menolak tanda itu akan dibekukan, atau ada kemungkinan bahwa chip micro atau beberapa peranti lain mungkin digunakan untuk mengenal pasti mereka yang boleh membeli dan menjual. Tetapi peranti ini bukanlah tanda binatang itu. Kita telah melihat daripada Alkitab bahwa tanda itu adalah lambang untuk keputusan atau tindakan kita. Tanda itu akan diterima apabila pihak berkuasa awam mengotakkan penerimaan hari Ahad sebagai hari suci. Apabila orang mematuhi perintah-perintah ini dan bukannya perintah Tuhan untuk memelihara hari Sabat yang kudus, mereka akan menerima tanda binatang itu. Benarkah undang-undang Ahad boleh berlaku? Hakikatnya, ia sudah berlaku. Pada masa ini dalam buku rasmi 28 negeri Amerika adalah apa yang dikenali sebagai Undang-Undang Biru. Menurut worldpopulationreview.com, Undang-Undang Biru ialah undang-undang yang direka untuk menyekat aktiviti tertentu pada hari Ahad atau hari-hari tertentu yang lain atas sebab agama untuk mematuhi hari ibadah atau rehat. Undang-Undang Biru juga boleh melarang membeli bela atau melarang penjualan barang tertentu pada hari Ahad. Pada abad ke-18 dan 19, orang sering ditangkap, didenda, dan kadang-kadang dipenjarakan karena menjalankan perniagaan pada hari Ahad. Dipercayai bahwa orang-orang ini sebenarnya melanggar Sabat. Memandangkan budaya kita telah berkembang lebih sekuler selama bertahun-tahun, banyak undang-undang biru Ahad ini telah dimasukkan namun ia masih wujud di pelbagai negara. Kadang-kadang penjualan arak pada hari Ahad telah dilarang. Undang-undang biru ini sering dipertahankan karena ia dilihat mempunyai faedah sekuler dan agama. Jadi apakah masalah undang-undang Ahad ini? Pertama sekali, Alkitab mengajar bahwa hari ketujuh dalam minggu adalah kudus, yaitu Sabat, dan bukan hari pertama dalam minggu, yaitu Ahad. Kedua, undang-undang Ahad ini adalah gabungan berbahaya antara gereja dan negara. Sepanjang sejarah, apabila hal-hal agama telah digubal oleh kerajaan, ia sering membawa kepada pertumpahan darah umat Tuhan secara besar-besaran. Kerajaan Tuhan berdasarkan kebebasan memilih dan bukannya paksaan atau tekanan. Itulah sebabnya Amerika Syarikat diasaskan atas prinsip kebebasan sivil dan agama. Dan pindaan pertama melindungi hak kita untuk menyembah Tuhan secara bebas. Undang-undang Ahad ini bukan saja melanggar perlembagaan kita, tetapi ia merupakan gambaran awal untuk apa yang akan datang menurut nubuat Alkitab. Apabila gereja dan negara bersatu untuk menegakkan ibadah hari Ahad, ini akan menjadi image kepada binatang itu. Dan apabila ia menjadi image atau cerminan cara kepausan, binatang itu telah menggunakan kuasa politik dan kekerasan untuk menegakkan doktrin mereka pada masa lalu. Akan ada hukuman mati terhadap umat Tuhan yang enggan menerima tanda binatang ini, hari penyembahan palsu. Patung itu dapat berkata-kata dan menyebabkan semua yang enggan menyembahnya dibunuh. Bahkan sekarang, gerakan untuk memelihara hari Ahad sebagai hari kudus semakin terkenal di seluruh dunia. Dalam ensiklik terbarunya, Laudato Si, on Care for Our Common Home, Paus melibatkan dunia dalam perbincangan tentang cara kita merawat planet kita dan bagaimana kita boleh memperbaikinya. Menariknya,
Paus menggunakan ensiklik ini untuk mempromosikan hari ibadah, bukan Sabat Alkitab, tetapi hari pertama dalam minggu, Ahad. Paus menyatakan bahwa hari Ahad adalah hari yang menyembuhkan hubungan kita dengan Tuhan, dengan diri kita, dengan orang lain, dan dengan dunia. Pelajar Alkitab akan melihat ini sebagai satu langkah dalam penggenapan nubuat Alkitab. Perubahan iklim, kemerosotan moral, atau kejatuhan keuangan semuanya boleh digunakan sebagai alasan untuk menguatkuasakan ibadah Ahad. Apatah lagi, para pemimpin gereja Protestan yang dahulunya sangat menentang doktrin palsu gereja Katolik, kini mengulurkan tangan mereka untuk bersatu dengan Rom. Pertimbangkan kata-kata Biskop Tony Palmer yang bercakap kepada sekumpulan besar orang Christian evangelis yang menggelarkan diri mereka Protestan. Jikalau tidak ada lagi protes, bagaimana hendak adakan gereja Protestan? Protes sudah berakhir. Protes sudah berakhir. Paus juga menyatakan hasratnya untuk perpaduan melalui persidangan telepon pada acara yang sama. Pemimpin evangelis Kenneth Copeland yang menjemput Palmer ke acara itu terus bersetuju dengan usaha Paus untuk perpaduan antara Katolik dan Protestan. Dan karena kita tidak tahu bagaimana untuk berdoa untuk dia sebagaimana yang sepatutnya, selain daripada bersetuju dengan dia dalam pencariannya dan hatinya untuk kesatuan tubuh Kristus, kita bersatu dalam kesatuan iman kita. Haleluya. Gerakan ekumenikal ini hanyalah penggenapan nubuat yang berbicara tentang dunia yang mengikuti kuasa binatang antikristus ini, kepausan. Seluruh penghuni dunia mengagumi dan mengikuti binatang itu. Gereja Kesatuan Negara Katolik, salah satu kuasa paling berpengaruh di dunia, berada di tengah-tengah gerakan ekumenikal ini yang akan mewujudkan agama sedunia pada zaman akhir. Agar gereja-gereja dunia bersatu, kena ada kompromi dalam doktrin. Dan penyembahan hari Ahad, tanda kekuasaan kepausan, akan menjadi faktor penyatuan asas. Perpaduan adalah satu perkara yang baik, tetapi jangan sekali-kali mengorbankan kebenaran. Sebentar lagi, kita akan mengetahui peranan Amerika Syarikat dalam nubuat Alkitab karena ia berkaitan dengan tanda binatang itu. Saya tahu ajaran Alkitab ini mungkin baru bagi beberapa Anda. Begitu juga dengan saya dahulu. Tetapi sahabatku, saya merayu kepada Anda hari ini, turutilah Alkitab. Ingat, jika ia terdapat dalam Alkitab, saya turutinya. Jika ia tidak terdapat dalam Alkitab, ya bukanlah untuk saya. Anda mungkin berpikir, tetapi pastor, saya tidak mengajarkan ini, atau memelihara hari Sabat itu tidak penting. Apakah yang Alkitab katakan tentang pastor atau guru seperti ini? Umatku binasa karena kurang ilmu pengetahuan. Karena sedemikian engkau menolak ilmu pengetahuan, maka aku pun menolak engkau menjadi imam bagiku. Karena engkau telah melupakan hukum Allahmu, maka aku pun akan melupakan anak-anakmu. Sahabat-sahabatku, Alkitab mengutuk para pastor yang dengan sengaja mengabaikan hukum Tuhan. Ramai pemimpin gereja akan mendorong anggota mereka untuk mematuhi 9 daripada 10 hukum Tuhan, mengatakan Sabat tidak lagi diperlukan. Tetapi Alkitab berkata, melanggar satu perintah Taurat berarti melanggar seluruh hukum. Bagaimanakah perasaan Tuhan tentang pastor yang tidak membezakan antara perkara biasa dan perkara suci seperti Sabat? Para imamnya memperkosa hukumku dan mencemarkan barang-barang tempat suciku. Mereka tidak membezakan antara yang suci dengan yang biasa, tidak menyatakan perbezaan antara yang najis dengan yang tahir, dan menutup mata terhadap hari-hari Sabatku, sehingga aku dinista di tengah-tengah mereka. Hampir semua gereja Protestan secara terbuka mengaku bahwa tidak ada sokongan Alkitabiah untuk memelihara kekudusan hari Ahad, tetapi mereka tetap menyokongnya dan mengabaikan untuk mengejar Sabat Alkitab yang benar. Apa yang kita harus lakukan? Kami harus taat akan Allah, bukan manusia. Walaupun kita tidak dapat menilai hati para pemimpin gereja, kita mesti mengutamakan Tuhan dan mengikuti terang yang Dia nyatakan kepada kita. Apabila kita mengetahui kebenaran, kita bertanggung jawab untuk mematuhinya. Apabila seseorang tidak melakukan sesuatu yang baik dan sepatutnya dilakukan, maka orang itu berdosa. Malah, gereja Katolik memberikan cabaran yang mengejutkan ini kepada gereja-gereja Protestan yang mana mereka tidak mempunyai jawaban Alkitabiah.
Anda akan memberitahu saya bahwa hari Sabtu adalah Sabat Yahudi, tetapi Sabat Kristen telah ditukar kepada Ahad. Ditukar oleh siapa? Siapa yang mempunyai kuasa untuk mengubah perintah Tuhan yang Maha Kuasa? Apabila Tuhan telah berfirman, kamu harus memelihara kekudusan hari ke-7, siapa yang berani berkata, tidak, kamu boleh bekerja dan melakukan segala macam urusan duniawi pada hari ke-7, tetapi kamu harus memelihara kekudusan hari pertama sebagai gantinya? Ini adalah soalan yang paling penting yang saya tidak tahu bagaimana Anda boleh menjawab. Anda seorang Protestan dan Anda mengaku Anda mengikut Alkitab dan Alkitab sahaja. Namun dalam perkara yang begitu penting seperti pemeliharaan satu hari dalam seminggu sebagai hari yang kudus, Anda bertentangan dengan firman Alkitab yang jelas dan menggantikan hari lain di tempat hari yang telah diperintahkan oleh Alkitab. Perintah untuk memelihara kekudusan hari ke-7 adalah salah satu daripada hukum 10. Anda percaya bahwa 9 yang lain masih terikat? Siapa yang memberi kamu kuasa untuk mengubahnya? Jika Anda konsisten dengan prinsip Anda sendiri, jika Anda benar-benar mengikuti Alkitab dan Alkitab sahaja, Anda langsung tidak akan dapat mencari bahagian dalam perjanjian baru di mana perintah keempat ini telah diubah. Sahabatku, satu serangan, satu pelanggaran telah dibuat ke atas hukum Tuhan. Hari sucinya, hari Sabat, sedang diinjak-injak oleh majoriti dunia Kristian. Kebenaran tidak selalu popular, tetapi sama seperti pada zaman Nuh dan seperti Daniel di Babel dan seperti segelintir murid yang mengikuti Kristus, Tuhan mempunyai pengikut sejati yang akan mematuhi kebenaran yang Dia nyatakan kepada mereka, walaupun ia baru atau berbeza. Tuhan sedang mencari orang yang akan berdiri untuknya pada hari-hari terakhir ini. Alkitab menggambarkan kumpulan yang setia ini. Yang dituntut di sini ialah ketabahan orang saleh yang mengikut perintah Allah serta beriman kepada Yesus. Dan janji besar ini diberikan secara khusus kepada mereka yang memelihara hukum keempat, hari Sabat. Jika engkau tidak lagi menginjak-injak hari Sabat dan melakukan kehendakmu sendiri pada hariku yang suci itu, jika engkau menyebut hari Sabat hari kesenangan, hari suci Tuhan, hari mulia, dan jika engkau menghormatinya dengan tidak melakukan kegiatan-kegiatanmu sendiri atau mencari kesenanganmu sendiri serta berkata-kata semahumu, maka engkau akan bersenang-senang karena Tuhan. Aku akan membuat engkau berkendaraan di atas tempat-tempat tinggi di bumi, dan aku akan memberi engkau makan daripada harta pusaka Yakub nenek moyangmu, karena Tuhan sendiri telah berfirman. Janji yang indah. Saya harap Anda akan menyertai saya dalam memuliakan hari Sabat Tuhan yang sebenar dan menerima kedamaian serta berkat istimewa yang menyertainya. Pada hari-hari terakhir sejarah bumi, apabila dekri kematian dilaksanakan ke atas umat Tuhan yang enggan menerima hari penyembahan palsu, suara nyaring akan bergema di langit. Janganlah rosakkan darat, laut atau pokok-pokok, hingga kami telah mematerai dahi hamba-hamba Allah kita. Ya, mereka yang memelihara hari Sabat yang benar, materai Tuhan, akan dilindungi pada hari-hari terakhir. Seperti Syadrak, Mishak, dan Abednego di dalam dapur api Babel. Tuhan akan menggunakan ujian besar ini untuk menguji dan memurnikan watak mereka, menyediakan mereka untuk syurga. Dan seperti yang Dia lakukan untuk orang Ibrani yang setia itu, Dia akan berada di sisi kita melalui ujian besar dan menyelamatkan kita. Tetapi mereka yang menerima tanda yang diguruni ini akan menderita kesakitan yang tidak dapat digambarkan karena kehilangan kehidupan kekal. Sahabat-sahabatku, Anda boleh mengelak daripada kehilangan yang besar ini. Saya percaya Tuhan telah membawa Anda ke video ini dengan satu tujuan, agar Anda mengetahui kebenaran. Kita kini berhadapan dengan pilihan. Adakah kita akan mentaati manusia atau mentaati Tuhan? Adakah Anda akan mengikuti orang ramai atau adakah Anda akan mengikuti kebenaran? Tanda binatang itu adalah mengenai penyembahan, dan penyembahan secara langsung berkaitan dengan ketaatan. Tidakkah kamu tahu bahwa jika kamu mempersembahkan dirimu kepada seseorang dan mentaatinya sebagai hamba, maka kamu menjadi hamba kepada orang yang kamu taati? Siapakah yang mempunyai kuasa di dalam hidup kita? Diri kita sendiri, manusia, atau Tuhan? Sahabatku, Yesus merayu kepada Anda hari ini. Jika kamu mengasihiku, kamu akan mematuhi perintah-perintahku. Adakah Anda akan menerima undangannya? Untuk mendapatkan maklumat lanjut tentang tanda binatang itu dan topik-topik penting akhir zaman yang lain, saya sangat mengesyorkan buku yang mengubahkan kehidupan, Kemenangan Terakhir. Sekarang kita telah mengetahui tanda binatang,
kita akan melihat bagaimana tanda ini akan dikuatkuasakan pada zaman akhir dan peranan Amerika Syarikat dalam nubuat Alkitab. Dalam video ini, Anda akan mempelajari bagaimana Amerika Syarikat diterangkan dengan jelas dalam nubuat Alkitab dan peranan mengejutkan yang akan dimainkan oleh negara besar ini pada hari-hari terakhir. Nantikan. Negara Amerika Syarikat telah menjadi cahaya dan harapan bagi dunia, tanah orang bebas dan kediaman orang berani. Bagaimana negara yang paling berkuasa dan berpengaruh di dunia akan mempunyai peranan penting dalam peristiwa zaman akhir? Mari kita kaji kitab Wahyu untuk melihat bagaimana Amerika Syarikat diterangkan dengan jelas dalam nubuat Alkitab. Dan pastikan Anda beserta kami di mana Anda akan mempelajari masa depan yang mengejutkan di negara ini dan bagaimana Anda boleh mengelak daripada penipuannya. Sekarang kita akan mempelajari tentang binatang misteri kedua dalam Wahyu 13. Kuasa besar dunia yang kedua pada zaman akhir. Kemudian aku melihat seekor lagi binatang buas muncul dari bumi, bertanduk dua seperti anak domba dan bertutur seperti naga. Siapakah kuasa misteri ini? Kita tahu dari ayat 10 bahwa binatang ini kelihatan selepas binatang pertama ditawan. Bilakah binatang yang pertama, kepausan, ditawan dan kehilangan kedudukan dan kuasanya di seluruh dunia? Alkitab memberitahu kita serta diberi kekuasaan melakukannya selama 42 bulan. Kita telah mengetahui bahwa tempo masa ini berakhir pada 1798 karena kepausan menerima luka parah yang membawa maut apabila paus telah ditawan oleh Jenderal Napoleon Berthier. Dan kita boleh yakin daripada kajian ringkas sejarah bahwa Gereja Katolik telah kehilangan kuasa dan pengaruh yang besar pada masa ini. Jadi, negara manakah yang mula mendapat pengiktirafan di seluruh dunia sekitar tahun 1798? Kini, tiba masanya untuk kita mengetahui binatang kedua dalam Wahyu. Negara Amerika Syarikat jelas memenuhi huraian ini. Ia mengisytiharkan kemerdekaan daripada Britain pada tahun 1776, menandatangi perlembagaan pada tahun 1787, menambah perakuan hak pada tahun 1791, dan diktiraf sedunia sebagai kuasa dunia yang menggurunkan pada tahun 1798. Malah, hanya Amerika Syarikat yang boleh menandingi penerangan Alkitabiah ini dengan tepat. Tetapi apakah maksud Alkitab apabila ia mengatakan bahwa bangsa ini akan muncul dari bumi? Menariknya, binatang pertama muncul dari laut. Apakah yang dilambangkan oleh laut dalam nubuat Alkitab? Air yang kamu lihat di tempat pelacur itu duduk ialah kaum, orang ramai, bangsa dan bahasa. Menurut Alkitab, laut melambangkan kawasan berpenduduk tinggi apabila ia disebut dalam konteks nubuat. Sudah tentu, kepausan, binatang pertama, muncul di tengah Eropa, pusat utama tamadun dunia pada masa itu. Sebaliknya, binatang kedua, Amerika Syarikat, muncul bukan dari laut, tetapi dari bumi, di kawasan berpenduduk rendah. Penerangan sempurna tentang Amerika Syarikat ketika ia baru bermula. Alkitab juga menerangkan tentang seekor binatang seperti kambing yang bertanduk dua. Apakah maksudnya? Tanduk juga melambangkan pemerintahan atau kerajaan dalam nubuat Alkitab. Amerika Syarikat adalah sebuah negara yang sangat unik apabila ia baru bermula. Ia mempunyai dua aspek kerajaan yang berbeza yang tidak pernah dilihat di dunia sebelum ini: kebebasan sivil dan agama. Itulah sebabnya binatang kedua ini dicirikan sebagai bertanduk dua. Amerika Syarikat diketahui mempunyai kerajaan tanpa raja dan gereja tanpa paus. Gabungan unik kebebasan ini telah membolehkan Amerika Syarikat menjadi negara yang paling berkuasa dan berpengaruh di dunia. Saya bangga menjadi orang Amerika dan saya percaya bahwa Tuhan sendiri yang memimpin dalam perlembagaan dan kebebasan indah yang telah disediakan. Tetapi sahabat-sahabatku, saya mesti jujur, ini bukan semua yang Alkitab katakan tentang Amerika Syarikat. Maklumat berikutnya mungkin mengejutkan bahkan sukar dipercayai. Tetapi ingat, jika ia terdapat dalam Alkitab, kita turutinya. Jika ia tidak terdapat dalam Alkitab, ia bukanlah untuk kita. Mari kita terus membaca perkara berikut tentang binatang kedua, negara Amerika Syarikat. Bertanduk dua seperti anak domba dan bertutur seperti naga. Apakah maksud ini? Bercakap seperti naga? Bagaimana Amerika Syarikat boleh bercakap seperti naga? Kita tahu bahwa naga itu melambangkan Satan sendiri.
Satan sering menggunakan kekerasan dan ugutan untuk mendapatkan pengikut, bertentangan dengan Tuhan yang memberi kita kebebasan untuk memilih dan tidak pernah memaksa. Ayat ini menunjukkan kita bahwa Amerika Syarikat akan berubah daripada negara yang memberikan kebebasan kepada negara yang menggunakan kekerasan untuk mengenakan undang-undangnya. Bagaimanakah caranya? Khususnya bagaimanakah Amerika Syarikat akan bercakap seperti naga? Ia akan melakukan ini dengan 4 cara khusus. Pertama, Amerika Syarikat akan menggunakan kekerasan dan kuasa seperti binatang pertama. Binatang kedua itu menjalankan segala kekuasaan binatang pertama. Sama seperti binatang pertama, Paus Rom, Amerika Syarikat akan menggunakan kuasa untuk menguatkuasakan tuntutannya. Kedua, Amerika Syarikat akan menyebabkan dunia menyembah binatang pertama, kepausan, dan menyuruh bumi serta semua penghuninya menyembah binatang yang telah sembuh daripada luka parah yang membawa maut itu. Di sini kita dapat lihat bahwa isu utama pertarungan terakhir di planet ini adalah mengenai penyembahan. Ia adalah isu agama. Setiap orang perlu membuat keputusan. Adakah mereka akan mengikut Kristus atau adakah mereka akan mengikut Antikristus yang dikenal pasti oleh Alkitab sebagai kepausan. Undang-undang akan digubal untuk menggalakkan perpaduan dengan gereja Katolik untuk membentuk agama sedunia. Orang Kristen sejati akan dipanggil pemberontak, bahkan tidak patriotik karena tidak berkompromi dalam ketaatan mereka kepada Tuhan. Walaupun nubuat Alkitab seperti ini kelihatan mustahil, kita boleh 100% yakin bahwa firman Tuhan tidak pernah gagal. Semua nubuat Alkitab yang lalu telah digenapi dengan ketepatan 100%, termasuk kebangkitan kepausan, perubahan hari Sabat, dan Daniel 2 yang meramalkan kebangkitan dan kejatuhan 4 kerajaan dunia 2500 tahun lebih awal. Hanya Tuhan mengetahui masa depan, dan Dia memberitahu kita, semua ini kukatakan kepadamu sebelum terjadi, supaya ketika berlaku nanti, kamu akan percaya kepadaku. Ketiga, Amerika Syarikat akan membuat image binatang pertama, kepausan. Binatang kedua memperdaya sekalian penghuni bumi dan menyuruh mereka membuat patung binatang yang dilukai pedang namun tetap hidup. Bagaimana Amerika akan membuat image binatang itu? Untuk memahami image ini, kita mesti menyimak sejarah binatang pertama, Gereja Kesatuan Negara Katolik. Semasa zaman pertengahan, Gereja Katolik bergabung dengan kuasa politik Eropa dan akhirnya mengawal mereka untuk menguatkuasakan undang-undang agamanya. Amerika Syarikat akan mengulangi amalan yang sama. Gereja-gereja Protestan Amerika yang telah jatuh akan menggunakan kuasa kerajaan untuk menggubal undang-undang ibadah. Perpaduan gereja dengan kerajaan untuk mencapai matlamatnya akan menjadi image binatang itu. Penggubalan undang-undang yang menegakkan ibadah bukan sahaja bertentangan dengan kerajaan Tuhan yang memberi kita kebebasan untuk memilih, tetapi akan menjadi tempat pijak kepada satu perlembagaan yang berharga yang menjanjikan kebebasan agama, salah satu asas negara Amerika Syarikat. Keempat, Amerika Syarikat akan membuat dekri hukuman mati. Binatang kedua itu diberi kuasa untuk meniupkan nyawa ke dalam patung binatang pertama itu, supaya patung itu dapat berkata-kata dan menyebabkan semua yang enggan menyembahnya dibunuh. Kuasa dan pengaruh besar Amerika Syarikat akan digunakan untuk memberi kekuatan kepada undang-undang agama ini, yang kita akan pelajari sekejap lagi. Dengan itu, gereja akan menggantikan kuasa Roh Kudus yang menginsafkan dengan kuasa anggota polis untuk memaksakan bentuk ibadahnya, dan akhirnya hukuman mati bagi mereka yang tidak mematuhi. Jadi, apakah undang-undang agama ini? Apakah yang perlu dilakukan oleh orang ramai? Ia memaksa semua manusia, kecil besar, kaya miskin, orang merdeka dan hamba abdi, menerima suatu tanda pada tangan kanan atau dahi. Ia adalah tanda binatang yang akan dikuatkuasakan oleh kesatuan gereja negara ini pada zaman akhir. Tuhan telah memberi amaran yang paling mendesak dalam semua sejarah manusia tentang tanda ini. Jika sesiapa menyembah binatang itu dan patungnya, dan menerima tandanya di atas dahi atau tangan, dia juga akan minum air anggur kemurkaan Allah. Sebagai kajian semula, kita tahu bahwa tanda ini adalah tiruan langsung materai Tuhan yang diterangkan oleh Alkitab. Jagalah kesucian hari-hari Sabatku. Hari-hari itu adalah tanda antara aku dengan kamu, supaya kamu tahu bahwa akulah Tuhan Allahmu. Sabat ialah hukum keempat daripada 10 hukum Tuhan, dan ia adalah satu-satunya hukum yang mengenal pasti Tuhan sebagai pencipta kita. Ia telah dimulakan pada penciptaan untuk semua umat manusia sebelum bangsa Yahudi wujud.
Lalu Allah memberkati hari ketujuh itu dan menguduskannya, karena pada hari itulah dia beristirahat daripada segala kerja penciptaan yang telah dibuatnya itu. Alkitab juga menubuatkan bahwa kuasa antikristus yang kita tahu adalah Gereja Kesatuan Negara Katolik akan mengubah Sabat, mengubah waktu dan hukum. Sabat, satu-satunya hukum Tuhan yang melibatkan masa, telah diubah dari hari Sabtu kepada hari Ahad oleh Gereja Katolik di pertemuan Laodicea pada tahun 336 Masehi. Sudah tentu, tidak seorang pun yang mempunyai kuasa untuk mengubah hukum 10 Tuhan yang dia katakan dengan bibirnya sendiri. Perjanjianku tidak akan kumungkiri dan aku tidak akan mengubah firman yang telah terbit daripada bibirku. Percubaan mengubah Sabat ini jelas didokumenkan dalam sejarah. Gereja Katolik secara terbuka mengakui perbuatan menghujat ini dalam katekismus mereka sendiri. Soalan, bilakah hari Sabat? Jawaban, Sabtu adalah hari Sabat. Soalan, mengapakah kita memelihara hari Ahad dan bukannya hari Sabtu? Jawaban, kita memelihara hari Ahad dan bukannya hari Sabtu karena Gereja Katolik dalam pertemuan Laodicea memindahkan kekudusan dari hari Sabtu ke hari Ahad. Lebih lagi, Gereja Katolik membanggakan perubahan ini sebagai tanda kekuasaannya. Perubahan ini adalah tanda kekuasaan dan kewibawaan gereja dalam hal agama. Memuliakan hari Ahad daripada hari Sabat adalah tanda binatang. Dengan sedemikian, manusia akan membuat keputusan untuk meletakkan ajaran manusia di atas ajaran Tuhan. Tiada siapa yang mempunyai tanda binatang itu sekarang. Ia akan diterima pada hari-hari terakhir apabila pemeliharaan hari Ahad dikuatkuasakan oleh undang-undang. Sebelum hukuman mati, boikot ekonomi akan digunakan untuk menguatkuasakan undang-undang Ahad ini. Dan seorang pun tidak dibenarkan berjual beli kecuali ada padanya tanda atau nama binatang buas itu atau angka namanya. Tetapi jangan tertipu, tanda binatang itu tidak akan menjadi tanda fisikal seperti code bar, tattoo atau chip micro. Alkitab sangat jelas bahwa tanda itu akan berdasarkan keputusan kita, sama seperti Tuhan telah menghakimi manusia sepanjang sejarah. Bagaimana orang menerima tanda itu? Jika sesiapa menyembah binatang itu dan patungnya, dan menerima tandanya di atas dahi atau tangan. Wahyu penuh dengan lambang dan kita mesti membenarkan Alkitab mentafsirkan dirinya sendiri. Dahi adalah tempat kita membuat keputusan moral. Perayaan itu akan menjadi satu peringatan bagimu, seperti tanda pada tanganmu dan peringatan pada dahimu, supaya hukum Tuhan ada di bibirmu. Tanda akan diterima di dahi apabila seseorang percaya pada Sabat palsu, Ahad, walaupun terdapat bukti Alkitab yang menunjukkan sebaliknya, mereka tertipu. Tangan adalah lambang pekerjaan atau tindakan. Usahakan dengan segala daya upaya apa-apa saja yang dikerjakan tanganmu. Tanda binatang itu akan diterima pada tangan mereka yang memutuskan untuk mengikut orang ramai dan menerima hari Ahad sebagai hari kudus untuk mengelak daripada penganiayaan. Kumpulan ini tidak tertipu untuk mempercayai Sabat palsu, tetapi tindakan mereka akan menunjukkan penyerahan mereka kepada kuasa binatang itu. Sekali lagi, tanda binatang itu akan berdasarkan keputusan kita. Adakah mungkin Amerika Syarikat, sebuah negara yang diasaskan atas prinsip pemisahan gereja dan negara, akan menguatkuasakan undang-undang sedemikian? Sahabatku, ia telah pun berlaku pada masa lalu. Ramai daripada Anda mungkin masih ingat apa yang dikenali sebagai Undang-Undang Biru Ahad yang menghalang penjualan alkohol dan barangan lain pada hari Ahad. Ini adalah undang-undang yang mempunyai manfaat sekular dan agama. Walaupun banyak undang-undang ini tidak dikuatkuasakan pada masa ini, ia menunjukkan bahwa kerajaan kita telah menetapkan model untuk mewujudkan undang-undang yang menegakkan agama. Undang-undang biru ini bukan sahaja melindungi hari ibadah yang palsu, tetapi ia adalah pelanggaran terhadap pindaan pertama dan bertentangan dengan prinsip kebebasan memilih Tuhan. Dan kita telah melihat dalam sejarah bahwa apabila kerajaan bersatu dengan agama, ia sering membawa kepada penganiayaan besar-besaran dan pertumpahan darah. Tetapi adakah kepausan dan Amerika Syarikat benar-benar mempunyai kuasa dan pengaruh untuk mewujudkan pakatan kuasa besar zaman akhir ini? Sudah semestinya. Kepausan telah meningkat ke tahap prestige dan kekaguman di seluruh dunia. Presiden dan orang kenamaan dari seluruh dunia berkumpul untuk memberi penghormatan kepada binatang itu. Nubuat Alkitab dalam Wahyu 13 ayat 3 benar-benar digenapi di hadapan mata kita. Luka parah yang membawa maut tetapi telah sembuh. Seluruh penghuni dunia mengagumi dan mengikut binatang itu. Lebih lagi, Paus telah menyatakan dengan jelas perasaannya tentang perpecahan dalam gereja dan keinginannya untuk perpaduan.
ia tidak boleh diterima untuk menganggap perpecahan dalam gereja sebagai sesuatu yang semula jadi tidak dapat dielakkan. Karena perpecahan melukai tubuh Kristus dan merosakkan kesaksian yang kita dipanggil untuk berikan kepadanya di hadapan dunia. Masalahnya ialah Paus mempromosikan perpaduan palsu yang tidak berdasarkan kebenaran, tetapi memerlukan kompromi dalam ketaatan kepada Tuhan. Melihat negara Amerika Syarikat, tiada siapa yang akan mempersoalkan status mereka sebagai kuasa besar dunia yang dominan, berkemampuan sepenuhnya untuk menguatkuasakan undang-undang tentara, terutamanya jika digabungkan dengan pengaruh kepausan dan gereja-gereja Protestan yang jatuh dan bersatu dengan mereka. Bagaimanakah undang-undang Ahad ini akan berlaku dan dikuatkuasakan? Walaupun Alkitab mendedahkan dengan jelas tentang perkara ini, ia tidak memberikan kita butiran yang khusus. Walau bagaimanapun, apabila kita melihat peningkatan teknologi dan peristiwa dunia yang sedang berlaku, terdapat banyak skenario yang berkemungkinan. Mungkin pandemik di seluruh dunia, kejatuhan ekonomi, serangan pengganas, ancaman nuklir, atau bahkan kemerosotan moral secara keseluruhan boleh mencetuskan undang-undang di negara kita yang kononnya akan membawa kita kembali kepada Tuhan. Masyarakat tanpa tunai, chip mikro, atau teknologi modern yang lain boleh digunakan dengan mudah untuk mengenal pasti mereka yang tidak mematuhi undang-undang kerajaan. Tetapi sekali lagi, barang-barang ini bukanlah tanda binatang itu. Menerima materai Tuhan atau tanda binatang adalah berdasarkan keputusan kita untuk memuliakan atau menolak hari Sabat Tuhan yang sebenar. Bagaimanakah orang Kristen akan jatuh ke dalam penipuan zaman akhir ini? Alkitab mendedahkan, Kristus palsu dan nabi palsu akan muncul dan menunjukkan berbagai mukjizat serta keajaiban untuk memperdaya orang, kalau boleh termasuk umat pilihan. Iblis akan menggunakan mukjizat besar untuk menipu bahkan umat pilihan Tuhan. Dengarkan bagaimana Alkitab menerangkan tanda-tanda ajaib ini. Binatang kedua itu mengadakan beberapa tanda yang hebat, termasuk menurunkan api dari langit ke atas bumi di hadapan umat manusia. Dengan tanda-tanda yang dapat diadakannya di hadapan binatang pertama itu, binatang kedua memperdaya sekalian penghuni bumi. Mukjizat-mukjizat ini akan digunakan sebagai bukti untuk menyokong kebangkitan palsu dan untuk menekan dunia untuk memelihara hari penyembahan yang palsu. Apakah mukjizat lain yang setan akan gunakan untuk menipu orang ramai? Mereka itu roh-roh iblis, dan mereka melakukan pelbagai tanda yang sampai kepada raja-raja di seluruh dunia untuk menghimpunkan mereka bagi peperangan pada hari besar Allah yang Maha Kuasa. Malaikat-malaikat Satan sedang bekerja dengan cepat pada masa ini. Mereka bahkan mempunyai keupayaan untuk kelihatan seperti makhluk lain. Ini tidaklah mengherankan karena iblis sendiri menyamar sebagai malaikat cahaya. Salah satu penipuan utama yang digunakan setan pada zaman akhir ialah ajaran spiritualisme yang mengajar bahwa jiwa manusia akan terus wujud selepas kematian. Spiritualisme adalah pembohongan daripada setan dan tidak disokong oleh kitab suci. Alkitab mengajar bahwa orang mati benar-benar mati, dan orang benar yang mati akan diberi kehidupan kekal apabila Yesus kembali dan membangkitkan mereka. Mereka yang percaya bahwa jiwa masih hidup selepas kematian mudah terdedah kepada penipuan roh, yaitu setan yang menyamar sebagai mereka yang telah mati. Makhluk setan akan muncul sebagai ahli keluarga yang dikasihi dan pemimpin gereja yang dihormati yang telah mati. Mereka akan menuntut mempunyai mesej daripada Tuhan yang mengatakan bahwa hukum Tuhan untuk menguduskan Sabat tidak lagi diperlukan dan kita harus memuliakan hari Ahad sebagai gantinya. Akhirnya, Satan akan melaksanakan usaha terakhirnya untuk menipu dan memusnahkan umat Tuhan. Dalam usaha penipuannya yang terakhir, Satan akan muncul sebagai Yesus sendiri. Alkitab memberi amaran, jika orang berkata kepadamu, lihat Kristus ada di sini atau dia ada di sana, janganlah percaya, karena beberapa Kristus palsu dan nabi palsu akan muncul dan menunjukkan pelbagai mukjizat serta keajaiban. Jadi, bagaimana Anda dan saya boleh mengelak daripada penipuan yang besar ini? Pertama sekali, kita mesti ketahui Alkitab kita. Carilah hukum Taurat dan peringatan ilahi. Jika mereka tidak berbicara selaras dengan perkataan ini, maka bagi mereka tidak ada cahaya fajar. Ayat ini menerangkan bahwa kita mesti menguji semuanya dengan Alkitab. Jika ia terdapat dalam Alkitab, kita turutinya. Jika ia tidak terdapat dalam Alkitab, ia bukanlah untuk kita. Umat Tuhan pada zaman akhir akan tahu bahwa Yesus tidak akan menyentuh bumi ini pada kedatangannya yang kedua, tetapi kita akan menemuinya di udara. Umat Tuhan pada zaman akhir akan tahu bahwa hukum 10 Tuhan adalah kekal dan tidak boleh diubah. Kedua, untuk melindungi pada zaman akhir, kita mesti taati kepada semua hukum Tuhan yang merangkumi Sabat hari ke-7.
Penerangan yang jelas tentang umat Tuhan pada zaman akhir diberikan dalam Wahyu 14 ayat 12. Yang dituntut di sini ialah ketabahan orang saleh yang mengikut perintah Allah serta beriman kepada Yesus. Yang paling penting, untuk dilindungi pada zaman akhir, kita mesti kekal berhubung dengan Yesus, mempelajari untuk lebih mengasihi dan mempercayainya setiap hari. Aku pokok anggur dan kamu ranting-rantingnya. Jika kamu tetap di dalamku dan aku di dalammu, kamu akan berbuah lebat. Tanpa aku kamu tidak dapat menghasilkan apa-apa. Sementara kita berdoa, membaca Alkitab, dan mematuhi serta mengungsikan kebenaran Tuhan, kita akan mengukuhkan hubungan kita dengan Kristus yang merupakan satu-satunya jalan kepada kehidupan kekal. Sementara setan dan malaikat-malaikatnya bekerja tanpa henti untuk menipu orang ramai, Tuhan dan semua tenteranya yang terdiri daripada tentera surgawi sedang bersungguh-sungguh berusaha untuk menyelamatkan jiwa-jiwa yang berharga. Mereka bersatu dengan umat Tuhan, mengabarkan perkabaran malaikat pertama, kedua, dan ketiga dengan kuasa ilahi yang tidak dapat dihentikan kepada dunia yang hampir mati. Diperkasakan oleh Tuhan, perkabaran yang diberikan oleh umat Tuhan akan tersebar seperti api di seluruh dunia. Injil tentang kerajaan Allah akan disebarkan ke seluruh pelosok bumi sebagai suatu kesaksian kepada semua bangsa. Selepas itu barulah tiba akhir zaman. Pada akhir zaman, setiap orang akan mengetahui kebenaran supaya tiada siapa yang mempunyai alasan. Kebenaran tentang sahabat kekal Tuhan akan dinyatakan kepada dunia, bahkan kepada orang Kristen yang sebelum ini tidak mengetahuinya. Malah, ini sedang berlaku pada hari ini. Semua kemarahan setan akan ditujukan kepada umat yang memelihara hukum Tuhan. Mereka akan dilihat sebagai pemberontak dan punca segala masalah di dunia. Seperti yang kita ketahui, akan berlaku boikot ekonomi diikuti dengan hukuman mati. Tetapi dalam kemuncak agung sejarah manusia, Yesus Kristus akan kembali dengan semua tentera surga menerangi langit dengan kemuliaannya. Orang jahat akan dihukum dan umat Tuhan akan dibebaskan. Anda boleh menjadi sebagian daripada kumpulan yang setia itu. Anda boleh menyertai Kristus di udara dan pergi bersamanya ke surga, di mana kehidupan kekal, kegembiraan, dan kebahagiaan menanti Anda. Setiap daripada kita mesti membuat keputusan. Sahabatku, apakah pilihan Anda? Terdapat satu petikan yang mengatakan, keperluan terbesar dunia ialah keperluan manusia. Manusia yang tidak akan dibeli atau dijual. Manusia yang di dalam jiwa mereka adalah benar dan jujur. Manusia yang tidak takut untuk memanggil dosa dengan nama yang betul. Manusia yang hati nuraninya benar kepada tugas secara ikhlas. Manusia yang akan menegakkan kebenaran walaupun langit jatuh. Tuhan sedang mencari para lelaki dan wanita seperti ini pada zaman akhir ini. Untuk bersedia menghadapi konflik terakhir, kita mesti mulai membina watak kita, membenarkan Yesus menghapuskan semua yang tidak menyenangkannya di dalam kehidupan kita. Kita dijanjikan, namun demikian, Dia memberikan hak menjadi anak Allah kepada mereka yang menerimanya dan percaya dalam namanya. Sahabatku yang dikasihi, saya merayu kepada Anda pada hari ini untuk membuat keputusan untuk mengikut Yesus dengan mematuhi semua perintahnya dengan bantuannya. Dan saya memuji Tuhan bagi Anda yang telah membuat keputusan ini. Kita hidup dalam hari-hari terakhir sejarah bumi dan message ini mesti dikabarkan di dunia. Saya harap Anda menyertai kami dalam menjangkau jiwa-jiwa yang berharga bagi Kristus. Jika Anda inginkan lebih banyak maklumat atau sumber dalam bahasa Melayu, sila email kami di info@finaldays.video atau hubungi kami melalui WhatsApp dalam talian +60 11 5698 3601. Anda juga boleh layari laman web kami di finaldays.video/Malay. Dan jangan lupa, tetapkan penglihatan Anda kepada Yesus, pengarang dan penyempurna iman kita.